Мин хос эһэм аата Федоров Егор Дмитриевич кини Ленинград оборонатыгар сэриилэспитэ. Кини раненый буолан госпиталга эмтэнэн Кировский заводка үлэлии барбыта. Мин хос эһэм элбэх мэдээллээх. Сэрии бүппүтүн кэннэ дойдутугар төннүбүтэ. Мин хос эһэбинэн киэн туттабын. Мин хос эһэм Филипп Андреевич Степанов. Кини Хатастан сэриигэ барбытын. Харьков куорат босхолууттан Хорсуннук тыынабыт, кыргыһыы кининэн киэн туттабыт. Хос эһэм Забыскай Бавлашич тиде отсоединись абат ак одида төрүспүт куораты ылыыга хасы быһыыда көрдүрбүтэ. Бу сэдэх саһархай хаартысканы эбээм уура сылдьаахтыыр эбит, оргууй аҕай ботугураан, эһээм туһунан сэргиир. Риитин хараҕар көрбүтэ элбэҕи, өлүү-тиллии суотатын билбитэ, өйдөөбүтэ этинэн. Геройдуохтубут буойуттар үйэ саас килбиэннээх ааттара ааттана туруоҕа. Үс муннуктуу тутаннар, сонуннарын ыытаннар, буорахсыттаах суруктарын салтай симэлдьиттэрин. Ийэ сүүтүн туох көҥүл олоҕу туруулаһа кыайыыга дьулуһуоҕа Саха сирин сырдаттылар. Саадах тутаннар куттаммакка чайбакка кыргызтаах осунук. Аппуоппаа быыс буланнар суруйар эбиттэр очолорго өстөөх кута уотуттан дьаһайбыттарын биллэрэр. Ол да иһин эбээбит барахсан сиидэс булаатын төбөтүнэн биллэрбэккэ буола сатаан хараҕын уутун сотторун Сэрии кууһааны кэпсиирин дабайбыт кууһааны истэргэ дылыбыт. Сэрии кэмигэр эһээбит кыргыспыта хорсуннук, өстөөхтөр былдьатыттан охтубута геройдуу. Аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду сэриитэ ыҥырбытын тэккэҕэр саха хорсун уолаттарын тэлэһийэн барбыккытык сааҥҥыт дойдугутун хорсуннук көмүскүү, этэҥҥэ эргиллэн кэлэргитин эрэнэ хаалбыппыт биһиги. Уоттаах сэрии аймалҕана сороххутун сүтэрбитэ. Эрэллээх кыайыынан эйэни ситиһэн кэлбиккит этэҥҥэ. Хорсуттар эһиги ветераннар, албан аата дьиэтин эһиэхэ, эдэгэй үөдүйдэ эһиэхэ, ытыктыыр бу дьиҥнээх геройга. Баһылбаппын хара дьайдаах, сэрии иккиһин буолуоҕун, үөстээх тохтообот булчада эйэлээх олоҕу аймыаҕын, баһылбаппын күннээх халлаан, сэрии уотунан ытыаҕын, оһолуу үөрүүтэ чуумпуран иһийэн хаалыаҕын, баһылбаппын бал дьонун, сэрии муҥун көрсүөхтэрин, дьоллоох сыл Дык олохпут имири эстэн хаалыаҕа. Оо, ама да ааспытын иһин, сэрии иэдээнин умнубаппын, хаалыам бэйэлээх дьоннорбут сырдык тыынала суох буоллун. Кыайыы, Кыайыы күнүн көрсөөрү колоннанан хаамабыт, бары салдат буоламмыт болуосакка таххабыт. Биир, икки, биир, икки түһэн биэримиэх, кыыһар кыһыл былааҕы өрө күөрүтүөх. Кыайыыбыт түнүгэ мэтээйи иинэйэн Палата кыттыһан агууду хаамара. Харах уулаах. Уоттаах сэриини хайа сүрэх уйуоҕай, ханна хабыр кэрсиини ханнык киһи умнуоҕай, умнубаттар эһээлэр, умнубаттар эбээлэр сэрии суола сүппэт, оспот сүрэх бааһа устубат. Мин эһэм сэриигэ кыйсыбыт, сэмэйдик мүчэйбит, махайбыт баттахтаах мин эһэм балахсан. Кыайбыт күнүгэр мэтээлин иилинэн параадка кыттыһан оргууйдук хаамара. Саха саллааттара сэрии уоттаах хонуутугар фронт инники кирбиитигэр ыырыллан барбыттара саха хорсун уолаттара.